Oke, ikolah acara Maulid Nabi di Musala Baiturrahim. Kito lah basamo imam nagari kito. Alhamdulillah. Sukses. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Itulah, bagi yang basadakah, mudah-mudahan manjadi amal jariah dan manjadi berkah buat kita sama-sama. Amin. Baitu pulo pambangunan musala batambah rancak. Serba terbengkalai, ya. Tu lah. Kalau bisa dicaliak, kuah, masih tangangak, bro, joseng jo baru lai, ya. Kuah, bapak ka joseng, jendela tu tibo-tibo lai tu. Kalau sebagai penghubung kelanjutan musala, tadi kita sebagai penghubung, Alhamdulillah. Baik yang di rantau ataupun yang di nagari awak. Amin, amin, amin. Dan musala kita tetap dibangun kerjasama, kita yang di kampuang dan yang di nagari urang. Ya. Amin, ya Rabbal alamin. Amin, amin, amin. Oke, jelas. Oh, tabuiknyo. Untuk menolong membuka tabut, untuk membuka tabut ka ateh musala. Kemudian langsung ambo turun buka tabut. Ya, ambo turun buka kamari, itu ambo buka lain. Tabut sebagian turun buka. Fearless. Oke guys, sekarang kita ke Musala Baiturrahim, Rimbo Kajai. Basamo mano tu? Rimbo Kajai. Cari parkiran awak tu nah. Oke. Aman tu. Aku mande-mande ya. Nah, rame-rame ka Surau Rimbo Kajai. Ikolah gerbang Musala Baiturrahim, Rimbo Kajai. Nah, tu mamo mak datuak kito. Nah. Nah, ya, Pak. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi. Pak, jauahlah tabuik tu lai, Pak. Pak. Allah. Allah.